Okushomesa abanyamyoga beete ba investors abari ahansi ya Rwanyamahembe Investors kukoreirwe Bwizi Gardens omuri Bwizibwera kandi aba babaire nibarenga omuri ishanju aberundainemu sente hati ezirikurenga omu miriyoni bitaano. Find a business which is registering over 25% margin post profit margins. Hanu yakuna nindeeba the presenter, the chairman when he presented in the first year he had negative 107 million. Second year 31st of December 2018 he registered 799 million. I was shocked. That is almost 80% growth. Hati itwe twekwatemu ahu bakweta kwagarana, marara kwagarana omu Runyankore kyete. Nitubaasa kukikoraho tugire ngu oku n'oku n'oku okukundana guruupu bagaga kukundana baaba nibagaga kwagarana. Hati aba n'abagaiga kukundana omuri marara. Abashomesa barugire omu bitongore bya gavumenti n'ebitari bya gavumenti ahabwa gavumenti babebembirwemu ab'ekitongore kya Uganda Investment Authority. All those Europeans, Asians, whatever, when they buy newspapers, the first pages they go to are business pages. For us when you buy the paper because the, the title is like the PS of trade is in prison, that's what you go to read. That's not business. Aba Uganda Investment Authority bongyeire kubashomesa oku baine kukoresa sente zaabo banyine n'okubaheereza obuhabuzi kyahika aha kukora ebintu ebitakwihwaho mushoro munonga gavumenti. Cans All agricultural inputs, fertilizers, cans, emibazi y'ente yoona ei murikukoresa mwaba nimubi-importinga ebyo byona tibiriho omushoro. Abahendire bakutwara n'abeebembezi abarugire kutwara ekigombe kya Rwanyamahembe Investors omu maisho. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon.